Ha mara ya saya harumwa she isiwa sha Mwali, wakazi wakati rilo unu kwatsuwona ha dzitso djema holiho nde zisima za mafura ikao zende na ufanyiwa harumwa yezi ya mheshimiwa rais Docteur Ikililou Dhoinine, ikao wakati rilo unu zitriwa ngweni, zifungiwa, ziwolo, zirenge nkutsu, wandru kwatsudjua ezinu zidja hasibabu hindri. Hauka randzi nde yezi ya mheshimiwa Azali Assoumani hata mpaka ndapvahanu kapvatsi ndrongoo za nyumeni zonesao ukana ezisima zinu zidjodjua zifaye Komori, na ngaridjuao eze taabu zidungao urema harumwa entsi yahatru, harumwa omva wahe legashi, harumwa omva wahe mafura. Na eka leo ezilio hunu Ngazidja kazitsutosha, mkiniha wandru wadjodjua wende harumwa she isiwa sha Mwali, au wandru wende harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wende wahentsi stock, eka itsoka zinu zidja. Inde mana ikao wakazi wahe she isiwa sha Mwali, suala hama nda linu kalitsu wadjibia hapvo yaka ngwadjuisao eba pvanu Mwali inu tsi ya Komori, haswatan nde hapvo yaka neema al-maula hama nda inu, ikao lazimu ihishimiwa, ikao lazimu ihifadhiwa, nde kinyume yende na urendwa pombo, yende na umenyewa, ketsina faida hina mna ikao ndo wafikirio, hata leo irendeha pashe la mbe, yende na undjia nkutsu, hama nde namna ikao ngammonao. Almuradi wakazi wahe she isiwa sha Mwali, suala hama nda linu kwatsu iwona ha dzitso djema. Na harumwa mva mrwadjina wadjao ngaridjo pvirilia harumwa eshiwandza sha ndege sha aéroport Bandar Salama, ikao barnamaji nyindji ya urekebisha eshiwandza shinu ika indjia ndziani, zindji zifanyiwa na zasaya kazidjafanyiwa. Ama hata mpaka ndapvahanu barnamaji inu yende na ufa mtrobwa, wandru kwatsudjua ezadjiri hindri. Ezabaki apvahanu nde majeshi ndo walio harumwa emabanda yanu wapviriliao na utunda, sha eze hazi zakahandza zirekebishe eshiwandza shinu shizia. Almuradi wadjihundrao harumwa she isiwa sha Mwali, masuala mendji ngwadjuzisao, epvanu Mwali inu tsi Komori, hata eze barnamaji, ze projet zinu zenda na ufa mtrobwa, zinu habari za udunga. Sawa na harumwa eporo wadjau ya Mbwangoma mahalani ikao, hata mpaka ndapvahanu harumwa yezi ya mheshimiwa Docteur Ikililou Dhoinine kedjashinda yarenga yawaswili hata leo, riwono ezadjiri usiku wa juzi harumwa ye meli ya Djumbe Fatima ikao hunu wende na undjia mro, baishe kedjadji ya hontsi pia, sha zinu zidja wadjau hapvo yaka ye poro ketsu djibu ye mahutadjio, neka pvala eporo ikao djibu ye mahutadjio, yapvo tsi ndo pvahanu ikao wandru wadjo waswili. Sadaka zo kweli, pvanu ngezo nao, yetsi ngo ya djamata, ngezo nao, kasi tu andzani, mana, no moja tu basi, nukamba, izo zikazi hadiswa na mru, na kazi komeswa, wa mwalo so nungomba, lita sababu ya mru fulani. Na mru yo katsa avumbulwa. Mru yo, handisa zino ngo izo, katsa sho avumbulwa mba, fanya ndrongo pvanu, pvapvo, sukana mna yo, izo tso baki, kapvatsi hydrocarbure kaina kufanywa, na aérogare yo kaina kufanywa, na zangina pia zo zisabilwa mba Ikililou kazi handisa, zakana zahandisa na wandru wangina kazina kufanyikia, mana zaifanywa zi wadje zikomo. Pvapvo tso kamba pvapvo nde Ikililou nda para, pvapvo nda kazihandisa, pvapvo tso kamba pvapvo nda para. Naye katsa sho avumbulwa mba yafanya ndrongo Mwali pvanu. Hata djoka uyontsi. Be apviri pvanu maode wandru wangina pvo, wapvira Ahmed Abdallah, au tsi nani, wapvira mahavira homba, wakali shata terasi djoka uyontsi. Be izo zahandiswa zozo, baki wabata zimenye. Mana émergence yo nde namna yo kama. Baada ya nde ziara razifanya harumwa she isiwa sha Mwali, haswatan nda harumwa letengezo lahe she isiwa sha Mwali uhusu mva wahe zindzia, mnu ngu amini ya ukana hakika ye barnamaji inu ifanyiwa ha undro niyo ngendeleyao. Mahsusu ndo harumwa omdji wa ezi wa Fomboni, eka huzungulia huzungusa omdji wa ezi wa Fomboni, haina pvahanu zindzia ngizo ha wastwa, kapvatsi mba taabu, kapvatsi usamivu, kapvatsi udziro itsokao yontsi, reka Kanaleni, Miswabe, bali harumwa omdji wa ezi wa Fomboni. Wadjau hwendelea harumwa iho Mbatse hata uwaswili Howani, hakika zendrongo ngazendao ha undro hukana e goudron au rambe e pare ifanyiwa he namna ikao nde ya lazimu, kapvatsi udziro wa mzungulio waho wanadamu, fakadhalika e magari, kinyume yaho omdji wa ezi wa Moroni. Eka uroha Fomboni wadjau ngowaswili harumwa omdji wa Djwaezi, uwaswili iho Nyumashiwa, hunu letengezo lahe ze hazi ngazendeleao, amma raha kazidjaka za kifu, amma ngapvo uaminifu mwindji, holiho nde namna ikao eza trende zafanyiwa. Mal asafi shadid, ngapvo ikao kazidjakiri, haswatan nda harumwa omva wahe emadjaya hunu, hakika ngapvo udziro kabisa hukana hunu emaraya waliso djusa eledji huka le suala lahe madja kalitsina shawiri, tsi nda hunu Ngazidja, tsi Ndzuwani, fakadhalika Mwali ho Fomboni. Na wendji ngwadjuzisao emadhwamana wahe la mairie watrendewa ni Abdou Muhaimin, ye pvanu elahao hindri harumwa le suala linu. Linu suala ikao kalitsi djangu, na zinu habari za udunga harumwa omva unu.